meil on nüüd siin suured muudatused. Sõida paremini. Take it over, whoever owns this, we will take it over. See you in the finals. We are going against each other in top 8. Me oleme jõudnud Iirimaale. Alustasime teekonda esmaspäeval, mina ja Kaido Kussis. Buss oli meil Barcelonas viimasest võistlusest Trinity garaažis. Aitäh neile, et nad hoiustasid turvaliselt meie bussi. Ja nüüd, täna on siis meil kolmapäev käes ja bussi oleme vahepeal maha laadinud, õigemini auto oleme maha laadinud ja põhjus väga lihtne. Me teeme autole Boltcheki õlivahetuse ja seda teeme Drift Gamesi garaažis. Lubasid lahkesti meile siis tõstukit, kus me saame kõik selle vajaliku asja teha, et kindlasti me oleks saanud ka seda teha raja peal, aga oluliselt mugavam on seda siiski teha tõstuki peal, nii et lähme vaatame sisse. Nii, ja nüüd kui sisse jõuame, siis esimene asi on kohe GTR. Dave sõidab meist mööda. Hello. Thank you, Dave. Welcome to the factory. Yeah. Really nice place you have here. Thank you. This is where the actual work gets done. Yeah. That's why you're here, to do some actual work. Exactly, yeah. GTR siis, siin on veel ägedad autod. Laseme ta mööda. Ja F40, ilmselt paljud on näinud. Ja lähme kõnnime siis, kus töö käib. Siin on ilmselt natukene müra, mehed teevad tööd. Aga näed, Kaido vaatab Suprat. Kui ta on, Kaido? Nagu Jako auto, jah? Ühesõnaga, auto on lifti peal. PC Racing saatis meil veel ühed lisavarukoilid. Meil on tegelikult kõik on olemas, aga lihtsalt nüüd meil on topelt. Auto on alt kõik, Boltcheck on tehtud. Hästi must on, me pole kaks võistlust seda saanud pesta. Teeme siin ilmselt kuskil pesu. Aga õli valeme kohe uue sisse. Nii et siis saame ta lifti pealt maha, pakime ta uuesti bussi ja lähme rajale. Me oleme jõudnud Mondello parki ja täna on siis meil käes selline lisatreeningpäev, mida siis see aasta Drift Mastersil tehakse. Kõikide radadega Itaalias seda ei tehtud. Meil algas see trip niimoodi, et me siis sõitsime siia Iirimaale. Meil pidi olema eilne päev, neljapäev totaalselt vaba. Me pidime Kaidoga võtma chillilt, meil on asjad kõik lahti pakitud, auto üle vaadatud, tehtud, puhkame. Ja siis, kui me Drift Gamesi garaažis saime tehtud kõik õlivahetused, Boltcheckid, auto üle kontrollitud, hakkasime autot tagasi bussi peale panema ja plaks enam tõstuk ei tõstnud. Ta on paar korda meil ennem ka niimoodi jebinud, et see kohe esimese nupuvajutusega ta nagu ei hakka tööle. Ja lõppes sellega, et me 7 tundi seal Kaidoga, 7-8 tundi kuskil öösel 12 ajal lõpetasime, kontrollisime kõik juhtmed üle, võtsime seal mootoreid lahti, puhastasime, möllasime, üritasime nagu aru saada, et kus see viga on. Aga lõpuks me olime juba nii väsinud, viga me üles ei leidnud. Me muidugi ühtegi pilti või filmi me seal ka ei teinud, sest et meil oli lihtsalt tähtis see, et me saaksime selle tõstuki tööle. Ja ühesõnaga me ei saanud seda öösel, siis hommikul kohalikud siis teadsid kontakti, kes siis sai koha peale tulla. Ongi spetsiaalne mingi vend, kes tegeleb siin koha peal rekka tõstukite luukidega. Tema tuli hommikul sinna, vihma sadas, siis hakkasime seal õues vaatama seda. Ta sai kuidagi siis manuaalselt juhtmed ühendas kokku, lükkas selle luugi, lükkas jõuga nii-öelda kinni ja sõitsime tema juurde garaaži, ta oli kuskil seal Dublini kõrval. Seal meil läks ka siukene, järgmine pool päeva. Lõpuks ta sai korda ja mis oli siis vahepeal juhtunud, et oligi seal luugil, ma ei tea, kas ta mingi emaplaat või siukene mingi värgendus, see oli alla andnud, kokku jooksnud, mis iganes, aga tal olid juba õiged varuosad kohe olemas, nii et siis ta panigi lihtsalt meile uue selle siukse emaplaadi või karbi. Ühendas ära ja saime luugi ilusti tööle. Nii et sellega oli all good, saime uuesti sõita tagasi Drift Gamesi, laadida auto peale ja saime siia tulla. Ja täna on meil siis treeningpäeva algus ja esimene sessioon 45 minutit on tehtud. Ma sain 6 refi teha.
ei tulnud need esimesed ringid mul hästi välja. Algus oli see, millega ma nägin kurja vaeva. Esimesest kurvist mul tekib ikkagi understeer. Me vahetame esirefid ära, me saame kohe tutikat. Äkki see natukene aitab parandada seda asja ja fiksida lihtsalt seda, et seda esimese kurvi nii-öelda läbimist paremaks saada. Oliver, kas sa kuuled mind? Hallo, Oliver. Meil on praegu raadiosaatja problem, ehk siis Oll saab rääkida niimoodi ainult, seal on mingid pinnid katki ja meil paus alles tuleb, et praegu meil on see kommunikeerimine on maru keeruline. Aga noh, esimene kurv läheb paremale ja siis pööra tagasi ja ongi läbi. Koosolekust nii palju, et meil on nüüd siin suured muudatused, nagu Õnne 13. So after each round, starting this one, drivers can give them a score from 1 to 10, and then after the season I want to see the average. Are you happy about the judges or you are not happy about the judges? Sellest Iiri etapist alates, mis muutus, on see, et sõitjad hakkavad hindama kohtunike peale igat etappi. See on siis 10 palli süsteemis. Hindad sa seal kvalli tulemust ja battle'i tulemust. Nad veel ehitavad seda üles, kuidas see täpsemalt välja näeb, võib-olla veel ei tea. Aga point on siis selles, et kvallis sa ju tegelikult näed, palju keegi kohtunik sulle punkti andis, mille eest andis, mis koosolekul räägiti, sa saad enda sõitu analüüsida ja sa saad selle põhja pealt ka siis vaadata, et kas see oli okei või mitte või ühesõnaga, et kas oled nõus kohtunikuga või siis tandemi tulemused ja nende siis asjade põhjal sa saad, iga sõitja saab kohtunik hinnata 10 palli süsteemis ja aasta lõpuks siis tekib keskmine ja siis saab sealt juba aru, et kas kuskil on midagi vimkat sees või mida paremaks teha või mida mitte. Ma ise arvan, et see on hea lahendus. Siis tekib ka natukene, kuna meie kui me oleme sõitjad ja keegi hindab sind, siis sa nagu alati tahad sooritada ülihästi. Nii kui sa oled rajal, sa tunned, et sul tekib mingi viga sisse, siis sa saad kohe aru, et sellest tõmmati nii-öelda punkte maha, sa saad kohe karistada. Nii et ma usun, et see sama efekt kehtib ka kohtunikele, et võib-olla vaadatakse natukene kas kriitilisema pilguga või mõeldakse võib-olla rohkem ja üritatakse nagu näha, et kas seal rajal oli siis mõnda viga või mitte, et võib-olla ei tehta otsuseid nii kergekäeliselt. Muus osas natukene nad vist tegid seda hindamissüsteemi ka ümber. See vend magab juba. Aga ei, ütleme, et muus osas on kõik sama. Külmkapis pole süüa. Ta räägib siin, kuidas ta sõitis täna. Mingu sõiku poodi. Ta ütles, et tal on kõht täis. Teine treeningring. Lähme nüüd paneme paremini. Esimest korda ma pean lihvima. Või paremini saab. Aga panime tutikad refid ette ja natukene tõstsime rõhku ka. Ehk lähme proovime. Ma arvan, et parem on kindlasti. Aga jaa, 45 minti järgmist trenni. Let's go! Ikka oli seal mähkimist selle roolile seal esimeses. Nii et more speed!
teine sessioon palju parem, viimased 2 ringi. Ma pole selliselt ennem siia esimesse kurvi sisenenud, nagu ma seda tegin praegu. Ja võlu oli selles, et kui muidu me oleme harjunud kogu aeg ühtemoodi tulema sealt, siis nüüd ma tegin selle fliki ja viskasin sinna esimesse kurvi palju hiljem ja viskasin suurema nurga. Ehk siis minule see toimiski praegu niimoodi, et rohkem hoogu, suurem nurk ja ta kannab sealt, läheb mäest alla, kannab ilusti sealt täpselt nagu joone pealt läbi, et viimased 2 olid tõesti hästi. Siin rajal on ikkagi see, et kui sa sealt jõnksust läbi käid, siis tahab sut rooli käest kiskuda, et vahepeal pead ikkagi natuke hakkama vastu keerama, korrigeerima. Aga jaa, selles mõttes, et kui me nii jätkame, siis on tõsiselt hästi, et ülejäänud rada on ka käes ja paigas, et aga 2 ringiga me tegime praegu 2 liidi, no ref on täiesti otsas. Ja tegelikult isegi oli, ma teen liidi ära, ma lähen chase'i. Need, kes olid tutika refiga, siis nendest ma jäin maha. Need, kes olid kasutatud, nendega oli okei, et selline, meil ei ole enam nii palju jälle kulunud siin refi, et siukene pealhoidmist on võib-olla rohkem, ma ei tea, millest see tuleneb. Aga ühesõnaga, tänased treeningud ikkagist lõppesid hästi, et ma olen liidide ja asjadega rahul, nii et good session! Hommikul jooks tehtud ja nüüd väike pumpamine. Ma saan panna selle niimoodi. Tere hommikust, käes on kvalifikatsioonipäev. Meid on õnnistatud ilusa ilmaga siin Iirimaal. Loodame, et see nii ka jääb. Siin ikka ei tea ette kunagi, et siin ikka tuleb korralikult ja siis tuleb jälle päike välja ja siis jälle vihma ja nii edasi. Aga täna on meil 1 treeningpäev või see treeningsessioon enne kvalifikatsioone. 45 minutit. Me teeme natukene sillaga, proovime paar muudatust. Me vaatasime Aegluubis eile videoid ja meil tagavedrustus jäi ühes kohas põrkama, aga see oli siis, kui oli nii-öelda maksimum grip. Ja kui teisel ringil enam sellist grippi ei olnud, siis ta ei teinud. Et ühesõnaga me natukene muudame seal paari asja, et vaatame, kas me saame sellest põrkamisest lahti. Muus osas on kõik tipp-top. Sõidu ajal, kus juures ma seda hüppamist niimoodi ise ei tunne. Ma tunnen, et võib-olla väike pamp on, aga ta nagu ei sega või häiri mind. Rajal on palju rohkem grippi kui eile oli, nii et ta kandis suht esimesest kurvist sisse, aga olgu. Ja esimese kurvi see chase oli mõnus, viskasid ilusti sinna stanga juurde ennast, oli hea, aga viimane poole vahetus oli õigeaegselt, aga natukene vähe hüppasid järgi, vaata, et siis tekkis seal viimases kurvis see vahe sisse. Jaa, noted. Take it over. Whoever owns this, we will take it over. Brian Olsen. Hello. And Alan Hines. Alan Hines. I'm Alan Hines. Some random marshal. As you can tell, we take things very serious around here. Very serious. How the fuck do you work this thing? Okei, kas boks kuulis vaadake üle, siis vedu kadus ära väidetavalt. Pööre käis nagu suri välja või pööre läks piirasse. Kui kõik välja tuleb teoorias, siis peaks ju minema nagu ratata. Ja, aga see oli niimoodi, et ma olin kurvi keskel, gaas oli peal
ja siis läks nagu ja viskas otsa nagu. More power. Lahja oli äkki. Kaak. Kuskilt. Up the boost. 3.9 bar. Esimene kurve on kahtlane ühesõnaga praegu. Aga seal hästi paljud jagelesid. Jaa, jagelesid sellepärast, et mina ütleks, et neid guideline pole vaja nagu. Ma ei tea, mina ei näe neid isegi, ma ei sihi ka neid. Neid ei, sa tuled sealt üle mäe ja nad on kuskilt siin mäe all, nagu sa tuled üle, sa ei pane tähelegi neid. Võtame trenni kokku. Saime päris hästi sõita 8 ringi, aga see esimene kurv on praegu natukene probleemne minu jaoks. Mõni ring tuleb ja mõni ring ei tule. Paaril korral me proovisime hästi suure nurgaga sinna tulla. Kui eile need toimisid, siis täna rada on oluliselt gripim ja kohati on nagu see grip on nii palju, et ta hakkab ikkagist nii palju sisse kandma. Tahtsime tegelikult paar ringi veel teha, aga mingi huvitav anomaalia juhtus autoga eelviimases ringis, kus kurvi keskel oli täpselt siukene tunne, nagu pool telga oleks katki läinud. Ehk siis vedu kadus ära ja nii-öelda nagu läks kiiremini piirasse. Korra oli see tunne, aga nüüd me ikkagist arvame, et muu kõik on korras, et äkki oli see tegemist siduriga. Siis ma peale seda läksin veel, tegin ühe ringi, aga siis enam seda anomaaliat ei olnud. Kas ma ise mähkisin pedaalidega midagi samal ajal variant, kuigi ei ole nagu ennem juhtunud, või siis oli tõesti mingi, ühesõnaga ei tea. Mida me teeme on see, et me enne kvalli me ei jõua hetkel midagi teha. Ta teine ring töötas, me võtame pärast kvalja, võtame kasti maha, kontrollime kõik üle. Hetkel me laseme suru õhku sinna siduri juurde, puhastame kõik ära, sest et sinna koguneb ka tegelikult hästi palju tolmu ja jama ja võib-olla on isegi mõnikord on juhtunud niimoodi, et seda jama ja tolmu on nii palju, et lihtsalt see jääb sinna vahele ja sellepärast kas siis sidur nii-öelda käib ringi või midagi. Me mõõdame palju siduriketastel paksust järgi on, et kas seal võib olla nagu paksuse kulumine, et millegi pärast ühel kurvil nagu tundud, et klatskikiga käis lihtsalt limiteri ja rattakiirus ei kasvanud. Tegime väikse vaateaugu, et näeks, mis sees toimub. Me kasti alt ei hakka võtma praegu, selle jaoks ei ole aega. Selle jaoks on meil aega öösel. Off we go! Kvalifikatsiooni esimene sõit. Ma väga keskendun esimesele kurvile, see on kõige tähtsam. Muu on fine. Lihtsalt peab normaalse sisenemise tegema. Tähtis on see, et kastid normaalselt kätte saada. Liiga laialt lähed, siis sõidad välja liiga suure nurgaga, lähed, siis sõidad liiga sisse. Et sa pead selle täpse balansi leidma ja kes see. Et let's do it! Smokes the tyres off the line and through the gears as Randalou heads down looking for that initiation point. Big clutch kick to initiation. Oliver Randalou just clips that white line, holds on to it to hold more angle at outside zone 3 and it works for him as he puts it to outside zone 4 on the throttle nice and early. As Randalou looking rock steady right now, transitions that car towards the wall. Again another driver flicking on big angle, holds on to it as Randalou absolutely flying. I've had enough. Yeah. If we go back in the trailer, here we go 82.5 for Oliver Randalou. Midagi on päriselt. Konega või? Mootoriga või? Ei, mingi siduri teema ma arvan. Ma tulin mäest alla ja käis samamoodi niimoodi, et ma ei saanud vedu taha. Siis ma hakkasin mängima ja mis oli kõige huvitavam, ma lükkasin sealt korvi lükkasin teise käigu ja siis tegi siukest asjad tõk sõidu ajal, jonksutas niimoodi. Ja siis ma hakkasin mängima poole gaasiga, et ma nagu ei koormaks seda ja siis ta käis niimoodi tõk. Äkki sidur hüppas niimoodi? Aga kohe esimesest kurvist alla tulles, kohe viskas nagu sidurisse. Ja siis tunda, et sidur on enne. Ja no nüüd ma sain aru ja ma sain aru, see vedu kadus ära. Ja nüüd ma mõtlesin, et kas ma sinna kolmandasse minnes, ma ei tea, kuidas see oli, et kas ma tõmban käsa. Aga oligi, et vedu kadus ära, ma tahtsin tegelikult nagu laugema sellega minna. Ja kolmas jäi lühikeseks vaata. Tänu sellele, et vedu kodus. Ja neljandast hakkas ka kandist täitsa kastist lõpus välja. Ja siis tõk niimoodi hakkas pihta. Sest mulle tundus praegu, et
nagu kuidagi head punktid olid selle sõidu kohta. Ma oleks ise mingi 70 midagi pakkunud. Võimalik. Ikkagi neljandast tulid nagu lõpus välja. Sest et need 2 kohta rikkusidki mul, ma tundsin ise ka neid nagu. Mis me teeme siis? No teise sõidab ära ja teeme veel libedamaks autot. Paneme rõhku juurde. Teeme nii libedaks, et nagu oleks street classi auto põhimõtteliselt. Teeme lihtsalt, et libiseks läbi. Paneme 1.6 barri, ennem oli, nüüd oli 1.4. Ei pane rohkem. See juba teise käiguga libises sidur. Saad aru, see sidur libis. See peab ikkagi prill jäigemaks ja rõhku üles, see auto peab libe olema, et see üldse... Siis kui sa tõstad see 0,2 ja värki, siis meil pole mõtet minnagi. Pigem auto praegu ikka täiesti winter drift ja... 2 barri sisse. Kuidagi uisutad ära lihtsalt selle, vaata, arvestad, et on libe, uisutad ära ja siis õhtul vaatab. Jah. Sidurikettad on spekis, aga nüüd on teist korda järjes, kus klats kiki ja nüüd on ka veo all, lihtsalt puhta veo all läks sidur tükki. See on väga halb. Meil on olemas teine komplekt sidurit, aga see ei ole lihtsalt, et paned külge, see tähendab päris palju nagu leiutamist, seal on kõik need survelaager on täiesti erina kaugusel ja see ei ole reguleeritav survelaager, et see ei ole päris nagu plug-in and play, see on veits engineeringut. Pahandus. Ei no, tahaks tsiteerida ikkagi Soome kõige kuulsamad drifterid Teemu Peltolat. Sõida paremini. Oliver, try better. How hard can it be? Aga me tegime auto libedamaks, tõstsime rõhku ja kõike ja vanade rehvidega ja lihtsalt, et siduril oleks kergem. Kaotada ei ole midagi, et loodame, et sidur peab ja lihtsalt lähme tulemust parandama. Into life off the line and smashes through the gears in this M50 Turbo BMW E46. Stands on the accelerator, a little shy on that dive wide line as Oliver Randalou now fulfills all of outside zone 3 and puts it into 4 perfectly as Randalou opens up the throttle, stares down the barrel, stares down the track, looking for that wall run as he fires on the angle, but he's come up a little shallow in outside zone 6, sorry. Now works himself to the edge of the circuit and across the line. Yeah, he's in unfamiliar territory. Ma mõtlesin 2 korda juba, et sa paned sealt täiesti narnest ära, nii libe oli näha oli. Viimane kurv läks natukene perse ja muidu olid kastid käes. Ma arvan, et see eelmine pikem kast, see ratas oli üle kasti nagu, aga mitte väljas. Nagu mitte gravelil, aga tundus, et on väljas. Aga kaamera pilt oli siuke ka, et ma ei saa kindel olla. Competition. Wow. So we wait for that score to drop in for Oliver Randalou, an 83.2 does improve, but doesn't improve enough to move him. Oh, he moves 1 step up the order. Viimane kurv. Sa oled sees, me hakkame nüüd remontima. No vähemalt oleme sees, me tegime selle auto, ma ei tea, kas oli näha, et oli aeglane või? Aeglane, väga libe tundus. Jaa, et õnneks sidur ei üllatanud, aga siukene pidi hästi valvel olema, et kuskilt üle ei libiseks või spinnile ei läheks. Et isegi seal 4. tagakurvis oli niimoodi, et sa tundsid, et tahab alt ära visata, et pidid hästi hoolas nagu olema. Aga ühesõnaga, ega tulemus hea ei ole, noh, vähemalt oleme sees. Et üritame selle siduri majanduse homseks korda saada ja jah, ühesõnaga, homse peale on nüüd rõhk. Seal on varu, küll on 1 millimeeter survekal varu, aga see on varu. Ehk siis survekas ei suru sidurit peale. Survekas ei ole süüdi. Sidur ise on süüdi. Ehk siis on siduri vahetus. Nii? Jah, kõik. Alguses oli lootus see, et äkki on survelaager see, mis on lihtsalt nagu, kui natukene ju kettad kuluvad, siis lamellid ronivad, see nii-öelda see toetuslamell ronib välja ja kui ta jääb surveka peale toetama, siis tegelikult nagu väheneb justkui selle ketta surve. Aga praegu seda ei ole, tal oli viimane millimeeter oli veel survekal varu ja see ei ole nagu probleemi põhjustaja. Ehk siis sidur ise libiseb. Sidur ise ja... Nüüd on siis 100% kindel, jah? Sidur ise libiseb, kahjuks.
2 etappi oli praegu siis see siduri kestvus? Meil on siis käsil parasjagu siduri vahetus ja nagu ennem põgusalt rääkisime, mõlemad kvaliringid sidur jamas ja oli ikkagist üsna suur oht, et ta võib alla anda või nii palju libiseda, et me ei saa 2 ringi tehtud. Õnneks küll see asi mängis välja, saime tehtud ringid kindlasti mitte nii, nagu me oleksime tahtnud, sest ta ikkagist mingid kurvid segas meil ära. Aga sellegipoolest töö käib, sidur on olemas, nii et toimetame edasi. Mõned jupid, mis meil töö käigus lähevad siia uued, on meil ka ja ühesõnaga tegelikult siinkohal tahangi öelda, need jupid sain trodo.ee-st ja teile, kuna see autovaruosi kindlasti ostetakse palju ja neid läheb kasutusse palju, siis trodo.ee-s on Randalu 26 sooduskood. Üle 50 € ostu puhul on tasuta tarne. 30 päeva jooksul saad tagasi saata, kui ei sobi. Kiire tarne, head hinnad ja paned enda autonumbri sinna sisse ja siis ta viskab sulle õigelt selle nii-öelda varuosad, mis sul vaja on. Ja seal on isegi selline asi, et sa vajutad sinna väikse linnukese ja nemad kontrollivad sinu eest, kas sa ikkagist ostsid või valisid selle õige varuosa. Nii et mine hüppa, trodo.ee, pane sisse Randalu 26 ja vaata, mis sul vaja on seal, et valik on suur lai. Kaak, need tinglid ka ei töötanud äkki, vaatame kohe üle need. Ma nägin juba laivis. Kusjuures, kui sa siit läksid esimese ringile, siis töötas teist ringi, ma ei mäleta. Sest esimese ringi ma ütlesin, et pane vaata. Päris huvitavalt, nii sügavale auku on kulunud see. Nii väheste sõitudega nagu. Tunda on kohe, kuidas ta on auku kulunud. Sidur, ja? Jaa, see on hooajasõit sidur. Aga ka hooajasõitnud sidur, mis on töökorras, võib töötada ju edasi natukenegi. Ja. See on siis Extreme'i sidur ja meil praegu all on PK clutch. Siis ta on erinevad ka veel. On Väga kõver. Kõver või? Mis me siin all teeme? Panime Extreme'i siduri alla ja ütleme niimoodi, et ta ei olnud see, mis me arvasime, et ta oli. Me tegelikult ei ole proovinud, me ei tea, kas ühesõnaga tal seda pinget ei olnud nii palju, kui originaalis võiks olla. Ja meil tekkis nagu kahtlus sisse, et ilmselt see ei ole kõige parem variant praegu. Ta võib pidada, aga ta võib mitte. Nüüd me hakkasime uurima, et äkki siin on veel mingit varianti. Sirbal on... He is lying. Sirbal on ka 4-kettaline sidur. Ja need kettad ja asjad on kõik üks ühele samad. Ja nüüd me vist saame kokku kompunnida 2-1. Nii et ühesõnaga tema asjad sobivad meile ka. Yes? Yes, like mixed everything. Yeah. Mixed everything. Exactly. Yeah, I understood. See you in the finals. We are going against each other in top 8. No me ehitame nendest midagi kokku kindlasti. Ma ei hakkas nii rohelik kolte veel lahti võtma jõuks. Siin sellega on... All in. It's 3 mm cap here. It was... Now you take off that disc, put this one and measure one more. Suured tänud poistele, Kaak ja Kaido siin möllasid ja Tsirbale ka suured tänud, et ta laenas meile enda siis, tema komplekt ja meie komplekt on võrdlemisi sarnased, seal korv ja hooratas ei ole, no erinevad autod on ju, või need mootorid, aga kettad asjad on samad, me saime temalt, nii et praegu sidur töötab, aga me vaatame, mis ta teeb sõidu ajal. Nii et jaa, ühesõnaga loodame, et sidur ja jama sai korda
ja first practice, õige Mihkel, 45 minti, nii et lendame kohe peale. Peale esimest kurvi läks trajektoor mööda või? Pidur! Ma lähen boksi, ma ei hakka praegu vägistama, me peame ruttu midagi välja mõtlema. Praegu see libises esimeses kurvis. Pedaali silindriga või? Mis asja? Või proovi nüüd seisi veel või proovi? No proovi. Aga boksis mõelge, mis variandid veel on, kui meil on kettad on uued. Matas põhimõtteliselt ütles, et see on võimatu, et see praegu libiseks. Mis variandid meil veel on, miks ta võiks libiseda? Ta tegi seda sama asja, mis eile, ehk siis keset kurvi järsku nagu pööre läks üles ja vedu kadus ära. Ma ei tea, praegu ei teinud midagi. Aga tuled praegu samamoodi kolmandaga mäest alla, ne? Jaa. See on eriti valik, ta võiks ju kuradi tagasõites samamoodi teha, ju. Et ta ei tee sellepärast taga, et ma tulen sealt nii-öelda tagasõites, ma ei ole nii hullult gaasil, et vahepeal oled lähedalt, tõmbad veits kästarit. Ma ei tea. Ma ei tea, mis see õige või vale on. Praegu... Meil on 1,5 tundi aega, see on väga riski. See on väga riski. See muidu ekstreem oli vist... See otsad on. Alla spekid, seda saab ainult siis korda, kui ma lisan survet peale. Aga saan teha. Millega sa teed seda? No seal on üks plekipurk, millest ma saan lõigata kraed juurde. Ja tekitab pressurit juurde, seda saab teha. Ma ei tea ausalt öeldes. Esimene ring ta libises. Esimeses kurvis ainult. Siis ta rohkem ülejäänud aja ei teinud midagi. Tal on ka see, et pind ei ole korralikult sisse töötanud uuest peast. Võib-olla. Enam rüütigi korda, ta ütles kiirendussirgel oli ka. Viimasel ringil kiirendussirgel oli korra nagu hakkis. Kind of nagu hakkis, aga siukene 2-3 korda. Siuke vähe ja korra tihedalt, aga nagu rohkem midagi. Aga sõiduajal jälle ei olnud. Kui me tahame vahetada, siis praegu on ainuke ajakendus, mis seda teha ei jõua. Ei soovita, ma lihtsalt ajafaktor, mulle ei meeldi see ajafaktor. Me ei tea vaata ka, et kumb... Ma ei oska öelda nagu, kas see, kui me paneme ekstriimi ja... Me ei tea, kas see ekstriim hakkab tööle või mitte. Ja me teame, et see põhimõtteliselt 90% töötab. No see all töötab selles hetkel mingil määral. Sul on esimene chase, ma arvan. No ilmselt. Ekstriimi miinus on veel see, et ülemine plaat on kõver. See on üks miinus juures, millega ma ei saa tegeleda. Ja kui sa esimese saad chase'i, siis sa kulutad refi ära. Teises ringis sul ei ole nii räme grip. Ja ma arvan, et see sidur peab vastu. Võimalik, ega see, ma isegi seda 32 ei karda, ma pigem vaatan seda nagu pikemas plaanis, et kui ta hakkab rohkem sõitu saama ja ta läheb nagu kuumemaks, et kumma eelis siis nagu mängu tuleb. Aga noh, ma arvan, me ei mõtle seda välja niimoodi, me ei tea, sest et no me ei teagi. Mõlemad on halvad variandid praegu. Ja ühtegi head varianti ei olegi praegu. Jätame selle praegu alla või? Me teame, et ta töötab. See on kindlam variant, kui mingi... Sa hakkad kodukootud asja praegu alla panema ja lootma parimat. See on nii 50-50 shot. Sa arvad, Kaak jääb nii või? Jätame nii vist siis. Meie esimene vastane on Pavel Korbulinski, me oleme temaga ennem ka maadelnud. Vaatasime ta kvalifikatsioonisõidud ja jooned üle, et sõidab ühtlaselt, sõidab sujuvalt. Me teame, mida me peame taga tegema. Tema saab valida, kas ta teeb ennem liidi või chase'i. Hetkel me eeldame, et ta teeb ennem liidi. Ühesõnaga, kui see nii on, siis meie poolt on kohe all-in maks surumine tagasõidus.
ja lähme sealt edasi, nii et me võtame lap by lap. Ühesõnaga, me oleme valmis lihtsalt, et auto ka oleks. Hammer through the gears, Randall won't want to let Korpolinski get away and he jumps onto the back bumper. Closest initiation we've seen so far. Both guys on a perfect line as they transition into outside zone 4. And a wobble from Randall as he sets that BMW up in that outside zone. No messing around from Randall. Business as usual, tucks up the inside, flicks the car up to the wall. Randall's on a heater right now, but Korpolinski is always absolutely clinical. It's the best part. Sellepärast oli mingi asi, aga lõpp oli ja algus oli väga viisakas, ma kohe vaatan ta eestsõitu. Ja seal keskel natukene grippis ootamatult ära. Ja tuli korra, ta ei läinud otseks, aga tuli väike vobel sisse. Ja ta tuli neljandast nõks vara välja korbu, ehk siis jälgi kindlasti neid kaste, et see neljanda ilusti lõpuni sõidaksid. Down to initiation. Korpolinski absolute laser focus, looks for the back bumper of the E46 BMW as they fire it. Korpolinski closer, again drops the wheel on the inside. Gets himself into it as Oliver Randall jumps into outside zone 4, but there's no shaking. The Polish driver as he mirrors the angle, mirrors the line and fires up. Whoa! Wow, I didn't even see Randall slow down. Korpolinski on the door and across the line. Oh. Ja nii, ma pakus ka, et Liid oli parem kui Korpul, aga tal oli Chase oli parem kui sul. Tal sükest bobelit polnud. Ehk siis, ma ei tea, ma ausalt ei tea praegu, aga Liid oli sul parem. Okei. And Korpolinski still shy, still smiling. Here we go, slide him left for Oliver Randall, right for Korpolinski. Oh. It's going to be Pavel Korpolinski getting the win. It is a split decision from our judges. Korpolinski ta edasi, Korpul ta edasi, Oliver kaotas. All right. Üks koht ma arvan, kuigi Kaspar ütles, et meie Liid oli parem, tema Chase oli parem. Siingi lünnatakse Liidi natukene rohkem, aga mis see võis olla praegu oli see, et ma nüüd vaatan sõidud järgi, aga mul oli Chase'is teise kurvi minnes tekkis mingi vobel sisse. Ma nagu ei läinud otseks, aga ma sattusin ise, panin natukene valele joonele ja see võis olla see, millega karistati, aga ma ei tea, muidu sõidud oli tead, ma olin rahul. Ühe väikse vea lasin küll sisse, aga mis burnout boxis tegi? Tegin esimese greffe soojaks ja järsku lõi sidurisse. Ja mõtlesin ka, et okei, ma ütlesin Kasparile, et nagu fuck it. Saab, mis saab. Meil ei ole nagu enam midagi teha, aga sõidu all kestis. Ei olnud nagu midagi, et selles mõttes oli hästi. Kahju, väga kahju. Väga tahtsin ja lootsin. Praegu tundub, et kohtunikud teevad väga head tööd, et praegu siin top 32 küll näha polnud, et oleks mingisuguseid sükseid kahtlaseid otsuseid. Et selles mõttes on kõik timm. Et siis nüüd on meie jaoks on see optsioon ja kuna meil on ikkagi siuke reegel, et kes bussi lahti pakib, see pakib ka bussi kokku. Nii et mina, Kimps, sina ja Kaak, me ei tee täna rohkem midagi ja Oliver ja Kaido panevad bussi uuesti kokku. Me arutame seda. See oli vist see kõige suurem oligi see outside zone 4 minekus. Ta viskas välja, ma jäin kuradi nõputama siia liiga sisse. Ja ma arvan, et see oli see, mis natukene sai saatuslikult. Nii ta on, aga üli hea, top 2, reaalselt, perfect. Pole mitte midagi öelda. Ei ole midagi öelda? Ei, päris. Kuidas, kas te livestreamis nägite ka seda, kuidas me nüüd näitame korduseid, kui Kallas seletab?
ei näita seda? Sealt ekraani pealt, vaata, ma olin kornis. Muidu ühesõnaga, mis me teha saime, on see, et kui ta selgitab olukorda või mis iganes otsust on ja mis on siis, mis iganes, kas võib juhtuda, et on arusaamatu ükskõik mida, siis me saamegi ise, meil on see 4. vend, kes seal istub, Chris, siis tema kerib live streami jaoks seda kordus täpselt selle koha peal, kus oli mingi situatsioon. No näiteks, et ala keegi aeglustas kuskil või keegi olnud piisavalt gaasil või sõits välja, siis ta kerib täpselt edasi-tagasi. Ehk siis ta näitab täpselt seda klippi, millest David räägib. Võtame Iirimaa kokku. Top 32 on kindlasti mõru ja see ei ole see, mille jaoks me siin käime. Aga mille üle ma olen happy, olen sõitude üle. Ehk siis see lead run oli kogu mu nädalavahetuse parim lead run ja ühesõnaga see oli nagu tõesti ilus, raju, agressiivne. Chase'is ma tegin ühe käkkimise, mis oli mu enda viga. Me natukene tegelikult küll lootsime, ühesõnaga minu lead oli parem, tema chase oli parem, aga me lootsime, et äkki ta läheb sinna one more time'i juurde. Aga võib-olla siis ikkagi see viga oli piisav, et kuigi kohtunikelt tuli split decision, nii et ma usun, et all good kohtunike osas või selle otsuse osas, et lootsime ikkagist one more time'i, aga nii see seekord ei läinud. Nii et meie tõmbame siit asjad kokku, pakime täna ära, meil läheb homme õhtul alles laev, nii et meil on siin aega veel muljetada ja meie järgmine üritus on Soome. Ma nüüd seda ürituse nime ei mäletagi, aga ühesõnaga see toimub Helsingist mingi paarsada kilti eemal. See on Soome üritus, ta on vist mingi kaubanduskeskuse parklas äkki oli. Me oleme ära registreeritud, me oleme vastu võetud. See toimub 1. juulil, nii et meie lähme koju, paneme autole tutika uue siduri ja käime ta üle, et ta on ikkagist nüüd 3 võistlust siin Euroopa peal olnud. Nii et me saame lihtsalt tugevama siukse tšeki teha, et veenduda, et kõik on OK. Ja muus osas ta on ilusti vastupidanud, tubli olnud. Nii et paneme siis Soomeks. Meil juuli tuleb väga-väga tihe. Kõigepealt on Soome see, nimetame praegu parkladriftiks seda. Siis nädal peale seda on Drift Masters. Siis nädal peale seda on WRC Rally Estonia promo üritus, kus me siis Elva linnakatsel teeme show'd. Nädal peale seda on Riia Drift Masters, vist 2 nädalat vahet ja siis tuleb Saksamaa. Nii et läheb kõvaks andmiseks, nii et stay tuned. Selle ürituse nime on IPDC Idea Park Pro 2026 Drifting Challenge. Nii on, näeme teiega Soomes, tšau!